السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tsidjuha mnono, en bonne santé, en forme, jadid. Watsina uduwa ze makaliboshi, wakwamba ukaya Twiramu urongowa hakuu, je suis un homme. Mwanamme nde urongowo, mwanamme nde mwandza djiku, mwanamme nde ushangazo, mwanamme nde utso ushangaziha. Watukufu wa djamalifu, ye message yahangu, je suis très content et fier de moi-même. Haukaya mi ndo uzambo ni wanonizo. Eka Mnyezi Mngu Jabbar haonesa ukaya Twiramu t'a dit quelque chose. Oui, mwana mdahadju, Twiramu, hwamba ndrongo, tsihudjibulia. Là, je m'en fous des kaliboshi. Ce qui est important, que je sois content, que Dieu a accepté ce que je veux. Wakomori watukufu, tsi lance message usiku wa juzi ya bwana harusi yapvulwa ne polisi. Waparihani ha solution. Masha Allah, comment je vais arrêter ce que je dis ? Je fais pas ça pour que les gens m'applaudissent. Pvanu, tsishiya ye raisi wahe daula, hahamba applaudissez, nyontsi piya mdanganyi. Haukaya kamba applaudissez. Va le voir dans le dictionnaire et sur Google ce que ça veut dire. Applaudissez, c'est applaudissez. Ngapvanu ngapvo verbe kwamba applaudissez. Watukufu wa djamalifu, ngamdjo lancer appel yahenu djo kahandza intervenir mbapvi. Sha ngamdjiyo mbapvi ho upande wahe mwananyasi ikao harendwa nayi ni mdzadze bibi harusi. Nana bibi harusi. Tsizamba hapvulwe polisi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, pvwapareniha solution. Ngamdjo ndjiya mbapvi harumwa ho mwisoni mwe direct yahangu, ndje mbapvi titi, harumwa mba politique. Rani djakatsi ndjayi ho watukufu wa djamalifu wa Komori. Wanasho hangu wa baraka, wadzadze hangu nimwandzaoni, ra wa Komori, ra wa Maore ikao, je vous aime grâce à Allah. إني أحبكم في الله. Izo nizambao ngamzambo hasibabu ya Mnyezi Mngu. Nirudi nambi, la plupart wanadamu wendji, wadzadze hangu wendji, wanasho hangu wendji, waufikiri pvanu mimi Twiramu, ze message niko uzamba, mon numéro, parce que pvapvo mi tsido nandzilo to numéro yahangu en public, baki makaliboshi ngwadjo urenga wado, onipvala harumwa ze appel inconnu, o de ya je m'en fous. Mon numéro, parce que ngapvo wayi demandé, 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. C'est mon numéro. Mi umwandzani hasibabu ya Mnyezi Mngu, wanasho hangu, wadzadze hangu. Eka tsidja tsindjiya harumwa message, mi tsido ndjiya message mlo nilipva. Ngamrudi nambe pvanu. Ba pvanu ngapvo wanadamu wafikiri ukaya pvanu zinu Twiramu yako hamba ye ulipvwa, jamais. J'ai pas envie. Haukaya ngapvo wadzadze wendji wadjo unipara namba bwe Twira pvanu ngamina hadisi nakandza nuhambiye nge nitabishao, ibidi. Epvala mdru unikara linga. Je prends rien. Ce que je veux, c'est Allah. Ce que je veux, c'est ma communauté. Mnyezi Mngu ya protège communauté yahangu. Mnyezi Mngu ya protège wa Komori ho djimlifu. Mnyezi Mngu ya protège wa Komori. Nano wa Maore, insha Allah. Sha mimi Twiramu, ndjaparo. Haukaya ngapvo wanadamu wendji pvala mdru unikara linga, s'il vous plaît. Je fais pas ça comme business. Si je dis parce que j'ai mal au cœur ce qui se passe, halafu ndjaparo ishi hadisi ndziani nayamba. Impossible, c'est pas Twiramu. Ze hadisi niko uzamba piya, mi uconfirme. Ne mwenye hadisi, tsi tundu, ke nge tsiyamba avec le respect. Sha ndjaparo heya namba ngamwambo hadisi, namba mdru na, ngamdjo vumbwa fami. Djeli ka ngapvo mdzadze, jusqu'à maintenant karidjaelewana. Parce que hanipara, yanambiye ndrongo ikao zamuhundra zamtabisha. Sha ngwandzo nivumbue mndru le dzina, tsamba djo pepa. Hamba ngamdjo unike mba hindru wandzao. Yapvo epvo yo ngamwandzo mwambe mdzadze woyi. Utsinirenge nayi ba mi mwana. Eka ngwandzo nambe hadisi yaho, j'ai pas besoin que tu me donnes quelque chose. J'ai pas envie. Ntsina, parce que mi tsidorenga. Yapvo ngamwambo wanadamu wontsi piya waishiye. Mi tsidorenga. Mi uwana na ndrongo zidjo ntabisha, zo hundra mdzadze hangu zidjo ndérange. Mi uwana na ndrongo ikao ngedjo hundra mwanamshe hangu, ani ntsina udjiviwa. Tsizamba, je prends rien. Haka handza, hani agressé. Hamba ze bandro zahangu tso uzamba na mi tswambe, ani tswambe rangu hale uzambe kutsu zamba. Saba ngamdjo fanya nzambe Mnyezi Mngu ahundre solution wanadamu wandje imani. Sha ngamwandzo uvumbwe mndru nandzo umvumbwe, saba non, impossible. Ngandjo unike mba nodjo kandza, saba jamais, je prends pas. Mi tsi kinaya. Kapvwadjadja mndru wala kapvatsi wala harumwa ezi hadisi nazidja piya. Nuko waniliya, nuko uzamba ili zi change, j'ai jamais intéressé à quelque chose. Et j'ai jamais pris. Ndjaparo renga mbandru ya mndru. Izo nifanyao ngamfanyao sababu ya Mnyezi Mngu. Parce que ngasi harumwa entsi inu, ngapvo taabu zindji, ngapvo wana wendji watabishiwao, ngapvo wadzadze wendji walo harumwa taabu, ngapvo wanashe watru wendji waenshio harumwa ndola za kisouffrance, ngapvo wanaume wendji watabishiwao harumwa ze ndola. Ikao bidi rambe makalima ikao yadjo urinika mradi ya udweshelezi zana, basi wanadamu, on va laisser ce bas monde. Ngaridjo urantsi dunia inu, qu'il pleut, qu'il neige. Yapvo eka mimi Twiramu, tsirongowa, tsamba, ngamwambo avec joie, na mahaba yahangu na Mnyezi Mngu na nyinyi nyontsi piya. Djeli ikao ngapvo sujet zindji zadjaya harumwa shitswa shangu na raha natsuzamba, ikao c'est obligé ronkozane, risomesane. Yapvo ntsoka ulanse mbapvi yo nambiye wandru, namrentsi ze batani, yeka mndru ngena problème zahe, yandzo nizambe avec, hama de heli mi niko uzamba. Hauka izo nko hamba mi tsivumbua mdji, mi tsivumbua dzina. C'est comme ça que je fonctionne. Sha eka mndru ngwandzo ikaya ibidi wambe djau non. Mndru natsinipare. Walika ngamwambo avec le cœur. Ngamwambo ili zi change. Ye mwinyi ufanya ze ndrongo yaziye. Wadjo kwandza wafanye zike msomo watsizifanye. C'est ça. Wakomori watukufu, ngami harumwa furaha na uzadi. Wahindri, nde message ya bwana harusi. Ikao bwana harusi ha arnaquewa. Sha désolé ye famille ya bibi harusi. Baba nda ze ndrongo wapara hani ha solution, hanambia nitsambe arnaque. Mi tsandza ndrongo za kiunafiki. Il faut nambe zila rohoni hangu. Ehindri bo watukufu. Bwana harusi ha arnaquewa, hadhulumiwa, reze nvu, reze mali, hapvuluwe polisi. Sha hasibabu ya Mnyezi Mngu Jabbar, ne makalima nayamba, wafanyishiha solution. Ngamdjifereshe yo mi Twiramu. Ngamombo Mnyezi Mngu zidumu helilo, o wanadamu wendji walo harumwa entsi ya Farantsa, wadorumia helilo en cas de problème. En cas de problème. Watukufu, ngamdjo hosoni mwe hadisi. Tsamba mahadisi juzi ya bwana harusi ikao yapvuha Waarabuni, Mkomori yadja hunu Farantsa, yende yakausimbuha, djuma ufanya hazi, haipvande shitswa shahe. Hadja hambilwa yalole mdrumshe. Mdrumshe ikao hatsahwa, mdzadze wahe mwanamshe ndiye yapara bwana harusi. Bwana harusi ha accepté wakati djikao ridjuwa sontsi pia ya ukaya owalo Arabuni, wakausoma Maka na imo Madina na imo, wao wendji wahao waka makolza. Iyo tsi insulte. Eka ramba kolza hindri, okwahundru nafasi ya waudrage mdrumshe. Pvanu izo ndrongo za kizina, izo kazihalalishiwa, sha kena utsunga kakaramba ukaya la plupart ho wendji wauzienshi, ba ike ramba rizihane, wozifanya, utsikubali kahufanya, zihane. Mabwana harusi, la plupart ho wendji walawa imwe ze ntsi za kiarabu, wao woka makolza, ani woka wandru wa dingoni, hosoni mwa uhadisi za mdrumshe, eka wadja harumwa ze ntsi zinu, hau yeka waredjei Komori, owendji wohenda watsaishiwa neze famille. Mdzadze bibi harusi hapara bwana harusi, hamanipule bwana harusi kadjandja hikima na akili ya ukaya, Eze ndrongoo zamdjiliya, nana ye hawara wa bibi harusi yakaudo mpara o telefoni, raha djaka halole emzade ula, ikaubidi zike msomo yambe ukaya ntsuhudja, be mwana haho ngapvo mwanamme ko unipara yo nimenasa. E numéro hangu ye mwanamme wo haiparisa dje, haiparisa baanda ye mwana haho ndjoka umlola hampara hamnikayo, ya don dérange. Iyo haini mwanamme ulo na upvezo wa matso na akili, nge wawelewe po iyo. Sha, yaonda yala makolza. Izo zi déranger bwana harusi. Bahari ye direct naifanya juzi. Tsimu index, tsimu attaque. Saba wo hunambia, ze ndrongoo pvo za huhundra, tsizamba sha ntsina udjo hupva nafasi. Wakati kao hupvama. Wakati kao hudjirende mndru wa dingoni. Wakati kao hudjirende kolza, il faut nuhambie. Hauka we mndru waparwa ni bibi harusi. Ne hawara bibi harusi, ye muhindi. Ya hupara hambia ukaya, écoute, c'est ma copine. T'as pas droit. T'as pas droit de parler avec. T'as pas droit de marier avec. Ikaubidi wewe urambuwe. Ukaya, non, we tsi mndru mshe bidi nimlole. Mwanamshe we tsi kana hadisi o telefoni. Mwanamshe we tsi ka partage o telefoni. Na we hu accepter. Hukaudunge relation. Yapvo heni mndru aelewa ngolo kaya wewe mndru wa dingoni kolza. Izo zi utabishe shanga mwamu. Idja riparisa solution yahe message nayamba, na wonese mdzadze woyi. Omraha ya uradene mwanahe. Yadjuwe mwanahe hakana mdjeni. Ye mdjeni ye muhindi. Ili wa arnaquer mwana mo mdjini hau mwanamme yadja nyumeni. Wo upande wa ukaya ngapvo wadzadze watsuna imani wala tsi nduwo basi. Izo ngazidjiliyo hunu Ulaya, Farantsa ni ho udjimlifu. Waho wadzadze wendji ha mariage kwamba mariage arrangé. Mariage arrangé. Bwana harusi katsudjuwe mwanamshe. Sha ye ndola ifanyiwa, bwana harusi ngudjo yadunge ntswa pvili, mdzadze ngwambo ukaya, wo muhimu, mfanye ndola, mwe ndola sali yeka humtowa ça va, subhanallah. Ya Latwif, Mnyezi Mngu narinike mwiso mwema. Pvwaparihani ha solution yahe mwananyasi ikao hadungwa juzi hapuliwe polisi. Hasibabu ya Mnyezi Mngu Jabbar, nizo mi nahamba alhamdulillah. Ngamhimidiyo bo Mnyezi Mngu. Raili hundjailiya kudja nirenda bubu. Ngamshindo saba makalima nusu, waho Wakomori waelewa. Ngamshindo saba makalima nusu, yaho Wakomori wani insulte. Ngamshindo saba makalima nusu, yaho Wakomori wani déteste. Sha ngamuamini ya ukaya, ngamdjoka harumwa réalité ne vérité, ili zishifayi wanadamu wendji, ba zindrongoo za mérité zambwa ne mafundi, na wo kwatsu zamba. Juzi nafanya direct ya bwana harusi ikao hadungwa hapuliwe polisi. Alhamdulillah, omdji wa bwana harusi wanipara wanambia Thuram, ruhupveshela marahaba. Mnyezi Mngu ngudjo uhantsina muo mnono. Utsishiye wahudeyao nuwambao. Haukaya izo ufanyao, wendji wahatru ngasi content. Ngasi radhi raili kudja vumbwa wo mdji. Dadaike uka huvumbwa wo mdji wahatru bo Thuram. Wallahi na Mnyezi Mngu, djo karika content. Sha kudja uvumbuwa. Hauka ye sujet inu, intsi sujet kaubidi wambe ngo sitiri mdji. Intsi sujet kaubidi uka ngo sitiri bibi harusi na mdzadze bibi harusi. Inu kaubidi wavumbuwe. Sha Mnyezi Mngu ahutukuza, utsido vumbuwa madzina ya wandru, na midji ya wandru. Dahishi mdji wahe mwana wola, ridjuwa sontsi piya. Rihimishana mboda. Ye deuxième jour laone e video yaho, ridjuwa kama uwo mndru kadha, rende dahone mwanamshe, sa nga récupérer ze mali piya za bwana harusi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Marahaba mendji bo Mungu. Wasa ngwa récupérer wo ze mali. Bibi harusi, bwana harusi, ze ani e mapesa ya, yani, ya shinda, ya calculewa, ya rumia, harumwa wo ukumbi ho ujimlifu. Hauka juzi kadjanambia pia, nambia tsidji 10 000 euros. E mapesa ya bwana harusi ya rumia 16 000 euros. Ye 16 000 euros yo sa indji yo mihononi ya ho mdji. Alhamdulillah, izo ndizo radjo handza, ya Latwif. Izo ndizo radjo handza. Heni mdru udjo dja dhulumiwa, hafanyiwa arnaque ni famille hasibabu mariage, ye midji wado djuha. Ngapvadjo para ani izo correction. Izo ndizo radjo handza e midji, ya Latwif. Ani vraiment ngamina furaha. Raili tsiparwa ni mdji wanambiya marahaba mendji mwana hatru, ngasila sina we mwana hatru. Twiramu Mnyezi Mungu na udjaze heri. Mnyezi Mungu yahunike hikima. Mnyezi Mungu yahunike mwiso mwema. Be message la huyamba nyonga idjo upasa. Ye message la huyamba na Mnyezi Mungu kudjo ridjaliye za heri. Déjà sa ridécidé si mdji, e mapesa piya ngatolwao. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. E mwanadamu mkomori, ngamdjo uyenga Twiramu, ha ndrongoo zindji zipvirao harumwa ntsi ya Farantsa, ngamwono ndziro ho zamba, ngamwangamiza wo ulanga, o wana wadja hunu wendji, wadhulumiwa hasibabu mashuhuli. Ngwatolwao même un mois après, deux mois après, une semaine après, ngwatsongo utolwa wende zawo, kamdja paro hundre shwaba hamwa zamba, tsidja tsizamba, waparani ha solution, bwana harusi ngunikiwe 16 000 euros yahahe, ula ukumbi le karto la hantsiwa, yende yawaziwa nguredjeziziwa. Sina wo mdji, wamba wadjoka warihe mdzadze ne bwana harusi, pake, e wakaudjuha. Wafanye premier pas we mdru hindri. Yaka ufanye premier pas, we inde mdjomba bibi harusi, ne wanaume bibi harusi, lwaka uparo mdji, raili waone ani waone video naifanya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Woyi mdjomba bibi harusi. Woyi mdjomba bibi harusi, wanu ndo wanaume bibi harusi, na wanaume wahe wazalwa harumwa ntsi inu, waresante. Waone video yahangu. Wapara wo mdji. Wambia wo mdji ya ukaya namdjuhe ritsahe solution. Ile mapesa mdzadze hangu yalo nayo. Riwaze mapesa ya bwana harusi ramnike. O mdji wadjuha. E mapesa ngawaziwa 16 000 euros. Bwana harusi yaredjeziwa. Wallahi na Mnyezi Mungu. Naridofanya heli lo bo midji yahatru. Yo udjoka handza pvafanyishihe ndola na pvafanyishihe mkataba. Wa ukaya bwana harusi woyi hadja katsina maesha hende hasimbuha. Harumishiha nayi, ho msiruni, harumishiha nayi, haruma zihazi za hunu manga, ikao kapvadja hazi nyangu hunu Farantsa. Kapvadja hazi nyangu hunu Farantsa. Wallahi, karihimi heli lo rifanya dje famille inu no mdji unu, no wanaume bibi harusi na mdjomba bibi harusi. Wallahi na Mnyezi Mungu. Wallahi na Mnyezi Mungu. Kapvatsi mdzadze yadjo oze yafariye mwanahe yamumbize na mdru yatso umwandza. Hauka pvanu wana ngwambiyo wadzadze hawo. Ka maman, je l'aime pas. Maman, c'est pas mon style. Maman, il me plaît pas. Maman, s'il vous plaît. O wadzadze kwatsuelewa. S'il vous plaît. Hauka pvanu, hayina mbandrongo ifanyishihao. La plupart yaho wana walo hunu manga. O wendji wahawo, ngwasorteo ngwaone ma copain wahawo. Mdzadze nguramba ukaya ye mwana wahe ngena copain wahe. Ye mwana wahe ngena mdru wahe. Sha ngumsoforce ya ukaya, pvanu bo mwana hangu, yeka hukubali, hwende hulolwa. Ne mdru we ina hwambiya, badi ngodjoka uhundra mba hindru kwamba accès libre, hauka pvo déjà usa hundjia harumwa ndola, so accepter, umlole, ka usa humlola, umtowe. Omuhimu wa ukumbi upvire, iyo ndo ujimlifu heze nyikumbi zilo manga. Yapvo rudjomba Mnyezi Mungu, izo mdjomba bibi harusi, ni wanaume bibi harusi, ikao bwana harusi hapuliwe polisi. Wo mdji wadjuha, bwana harusi nguredjeziwa ye 16 000 euros yahahe. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yadjaanliye ye midji ike ma solidaire. Mtsitso djihantsi ya ukaya, ngamdjo henda harumwa ze maulida, ne milazo mwana, mwende mwasekuwe saladi, na ntibe na ntsohole, mdiwazi ya ukaya pvala ola ya mparani mwale ntibe ila, ne saladi ila, ola mdru ikao katsina kartasi. Ola mdru ikao katsina maesha. Harenge ze mali zahe hadja mhantsini. Ngamtsongo hula na udjaza ze mba. Ngamtsongo hula ntibe na ntsohole indji. Mdja mdiwaza ya ukaya. Wayiyo dungwa ntibe waona fasi ba ula hasimbuha nayi. Wa Komori. Ze hazi zilo Ulaya zinu hazi ndziro. Ketsina femme de ménage. Ketsina ukaya ngofanyo plonge. Ketsina ukaya we caissier harumwa duka. Ketsina sha ze hazi za hunu hazi vraiment za udziro. Yo udjo hundre mna riali mna 10 000 euros ne mna 15 000 euros wahahe hamundjiliya. Na mdo rambuwa mdo djuwa ndo hukana baraka ya ukaya, wola hasimbu hange ka umuhundra. No windji mana walatsa ze kaseti. Wadungwa harumwa ze ndola, ngwatsongo ufikiri. Sabu henda nende nareme plonge tsena, nishinde nundjile 10 000 euros. Sabu henda nende nareme plonge, hauni puweneji, nishinde nundjile 10 000 euros. Ndo usimbufu. Ndo usimbufu. Watukufu wa Komori, ngami harumwa furaha na raha. Je suis très content. Wallahi na Mnyezi Mungu. Baada tsamba message zindji, Mnyezi Mungu nguzidjibu. Yapvo ridjo handza rangu leo, ye midji yontsi piya warenge miadi na initiative. Haini bwana harusi udjo udungwa. Haini bwana harusi udjo utolwa. Naye ha gaspiller ze mali zahe ha nyikumbi, ha ukumbi. Kadjabaki yanikwe maesha yahe. Hauka pvanu wendji uhamba ukaya, hayi, e pvanu ngofikiri ukaya mwana hangu tsina mfanya ukumbi. Oui, t'as le droit. Epvo wamfanya ukumbi na twaze mali zahangu bo mdzadze Baraka. Nami ntsina, pvala ngo ntsike ze mali zahangu, tsika hudja ndjani bulandrome, pvanu na mdo djuwa na swahatru, ya ukaya harumwa entsi ya Farantsa rilio. Ngapvo mabauwa, sha pvantsi wasaya, sikarono ukaya ngapvo mdrumshe mwema. Wanyandzo na mahaba, wako udjipva madwana swatru wa Komori na swatru wa Maore. Nyi udjipva, nyi wa mahaba, nyi unuka ndro, nyi upiha ndro, nyi udjuwa ndrongo za husu mdrume. Raha neze kabila zontsi piya. Nyi udjuwa ze ndrongo zontsi piya, raha neze kabila, raha no wanawashe wontsi piya wahe dunia. Hauka ridjuwa ka mwanamshe Mkomori yeka amba ngu piho yo upiha ndro. Ye présentation yahanyu rangu, c'est vraiment nickel, magnifique. Na pvo hunu ngamwona ukaya, ngwahuzao hata 15 euros. Rema gadra. Ro wazungu, ro warabu. Ze kabila zontsi piya ngazihuzao hunu Farantsa. Ngwahuzao, 3000, 4000, 30 euros, 40 euros, ngohundro, ngohundro, mondziani hunu. Dawala ikao pvo raka Komori kango waono ngono hama, wau, unu ndo mwezi wo hidja ngwapvo, subhanallah. Wanashe hatru ngwaona valeur. Yapvo epvo ndjo kandza nimwambieni, mdru katsulola mdrumshe. Mdru katsulola mdrumshe yatowe 10 000 euros, yalale naye. Non, mdru ngulolo mdrumshe, eka atowa 10 000 euros, 15 000 euros, ili wafanye maesha. Wo mlalo unu mafitsi, wo mremo sérieux. Mremo sérieux, wo mdjipvo wa dakika kotsina hata maana. Wo mdjipvo wa dakika kotsina hata maana. Mdru yolola mdrumshe hatowa 10 000 euros, la ngu mlolo wafanye maesha. Ngo mlolo uhundre maesha, ngo mlolo mfonde famille. Sha ngamhontsiyo la plupart wanashe hatru. No wadzadze hatru mbese ngamfikiri ukaya pvanu 10 000 euros ni mdru ito yalale na mdrumshe, non. Fonde famille. Watukufu, wajamalifu, wa Komori, wazelengo, wa Baraka, wa Maore, watukufu wanashe hatru. Ngarimwandzao ni hasibabu ya Mnyezi Mungu. S'il vous plaît, narifanye namna. Rirenge miadi rifanye dje famille yahe mwanamshe woyi. Dje mdjomba hahe mwanamshe. Dje wanaume wahe mwanamshe. Rirenge miadi na initiative ya ukaya yebwa e bibi harusi woyi. Eka katsuhandze mwanamme woyi ritsise za nvuu. Na yeka ukumbi ufanyishiha, bwana harusi hadungwa, na msubuti mdécide mfanye dja woyi, mrenge ze mali, mumredjeze bwana harusi. Mumredjeze bwana harusi, mwambie renge ze mali zaho. Parce que kudja mérité udje uke harumwa taabu na souffrance, nasi rihuono hudjuwa huzini harumwa ukumbi, rihuono huka harumwa djuwa. Leo hudja, hudungwa, na pvala djuzu uka harumwa furaha, renga ze mali zaho. Be mdzadze woyi ne mdzadze woyi, kwadja mérité wazihundre. Izo ndizo. Izo ndizo, mdzadze bibi harusi, ikao yakauzandza. Hauka mdzadze bibi harusi, ha préparé wo mpango, ndaye ne mwanahe, hambiye mwanahe ukaya, ngamdjuo ya ukaya ngawe na mdru waho umwandzao, na uwo mdjeni wo tsi Mkomori. Sha ça va, l'importance, accepter ulolwa ni weyi umdunge. Sha bwana harusi haelewa, ya uka weyi katsumwandza, sha hakubali hende hatubwa harumwa piège. Yapvo mabwana harusi hama nda wao wahambwa makaliboshi, ikao kwatsina hata upezwa matso. Mdrumshe wa bongo mlolo, kutsumpasa o téléphone, wafanya 5 minutes à 10 minutes. Djumwa ulove, djumwa mahadisi mema, djumwa ze projet za shuhuli. Sha allô, ça va ? Oui, ça va, je suis occupé. Hakupe, ikaubidi urambuwe we ukaya, weyi katsunandza. Weyi haforsewa. Yidja tsena, hulindi appel, ba hupara numéro inconnu, hudjusa. Oh, je te dis, laissez ma femme tranquille, c'est ma copine. Je te jure, si tu continues, tu vas voir. Subhanallah, mdru hama ndo ikaubidi urambuwe ukaya, e mdzadze weyi tsi waho. Na hukubali, sha Mnyezi Mungu, harinike taufiki, hunipara hunambiya hadisi ile yadjiri, tsiyamba tsawo ngolodjeziwe mapesa. Prochaine fois, pense bien bwana harusi. Pense bien, montre-toi que t'es un homme. Cherche une femme qui te convient. Cherche une femme qui va t'aimer. Rencontre la femme d'abord avant de rencontrer sa famille. C'est comme ça. La vie, yende normal. Watukufu wa Jamalifu, Mnyezi Mungu narinike taufiki. Rirenge initiative, ho udjimlifu hatru sontsi pia. Silo hunu Farantsa. Rihime ye midji, ni wanaume wa malahoni ni wadjomba. Yeka mrambwa ukaya bwana harusi oyi hadungwa, mrenge ze mali mredjeze mfanye exemplaire, hama ndo ikao ndo yafanyiwa. Iyo nde yadjoka ndjema. Depuis maintenant. Bwana harusi, négocier ndro, fanya katiba, ndawe ne famille yahe mwanamshe, umwambiye ukaya ngamlole mwana haho ha ukumbi, hauka ngodjoka ntsina, we mna riali nenda naka usimbuha nayi, na mi ngodjoka ya ntsina maesha. Mdru natsambe ndrabo. Leo uka ngololo mdrumshe usomwandza utsambe ukaya, mon amour, je t'aime. Non, je marie avec toi. Hauka ntsina maesha. Sha utsambe ngomwandzo nanyi kamtsuhadisi. Utsambe tsifu haona ukutsumdjuwa. Utsambe mon amour na ukutsumdjuwa. Yo kaikiri mzungu, kadja paro accepter première rencontre, hudjwamba je t'aime, hamba comment ça ? Comment tu m'aimes ? C'est impossible, yo mdru kadjihamba. Zo kazirendwa. Izo mdru kadjihamba. Ye mwe je t'aime yo udja à partir ya sentiment, zikao ngaziremanao. Et après, yahe rencontre, ikao ngampartageo des mots doux, hau ngampartageo, ndo wakati la zo udjidja. Eka hurambwa ka elle est d'accord, et toi aussi t'es d'accord, à partir de ce moment-là, nyi udjana mon cœur. Mon bébé, l'amour de ma vie, ça va ? Tu vas bien ? Tu me manques. J'ai hâte. C'est ça. Ça pour la première fois. Ça va ? Oui. Ah, maman, oh, maman, hudanike numéro yaho nihupare. Alors que c'est ta maman qui a négocié avec toi. Il y a ce qu'on appelle coup de foudre. Oui. Mais ye coup de foudre djo hudjiliya hosoni mwa mdrumshe, eka huone mdzadze woyi, t'as eu coup de foudre. Mais t'as pas droit directement de dire que je t'aime. Non. Ngudjo huona bête. T'as eu coup de foudre à une femme. Approche-la. Parle-la doucement. Parle-la calmement. Ça va, tu vas bien, comment tu vas, ta famille, ça va ? Vraiment, je suis content de te voir. Petit à petit, alors que t'as eu coup de foudre, ngo wakati wende wado mwambiya. Sha t'as eu coup de foudre. Je t'aime parce que j'ai eu coup de foudre. Je te le jure. Il va te foutre la paix. Va dire, t'es fou, toi. Alors que wa uhundru coup de foudre. Sha kadja parisa coup de foudre. T'as eu coup de foudre. Fais-la comprendre que ye coup de foudre wa iparisa. Ushinde umrameni hata ya ressente coup de foudre ya. Sha ika leo, huono mwanamshe, waouh, ye roho yaho, putain, elle est très belle. Putain, t'as eu coup de foudre. Quand tu veux la affronter, affronte-la calmement. Ça va, tu vas bien ? Comment tu vas ? Moi, c'est Thuram. En tout cas, t'es très gentil. Même si elle est pas gentille, dis-la qu'elle est très gentille. De parler là avec elle, doucement, calmement. Je jure, wallah, udo mdjiya mbapvi ha mbapvi. Mahadisi, salut, hudjuha. Maman, ça va ? Ye famille, ça va ? Vraiment, je suis très content d'entendre ta voix. C'est magnifique. Je te le jure. Petit à petit, ye coup de foudre yaho, ngedjo ula isuisse, hosoni mwa ye mwanamshe ula. Sha eka honde, j'ai coup de foudre. Oh, putain, je t'aime. Elle va dire, va là-bas. Wakomori watukufu. Mabwana harusi makaliboshi. Réveillez-vous. Pensez un peu. Yahe sacrifice mzifanya ho misiruni, mtabiha msufreo, djumwa utsaha mali, bari rumwa piya djeri tume. Ngodjo ulole mdrumshe utso mdjuwa, fanya katiba ndawe na mdzadze. Ne mwanamshe ola pvala ya ukaya, mi ntsina mba mdru hunu manga, ntsina fami hunu manga, ngami harumwa taabu hunu manga, tsihundru mna ipvandre, tsende tsifanya hazi, tsisufre, tsisimbuha, ili nihundre maesha. Tsami tsende tsihundru mna riali tsoyi ngamina mna 15 000 euros tsoyi, e mna 15 000 euros wahangu woyi. Tsikandza nende natsahe mdru ntsahe mba situation. Est-ce que no hulola ça va? Oui, ça va. Sha narisinye pvanu pvwake mazahidi, hauka kapvatsi confiance. Narisinye pvanu. Boum! Le grand boum, tous les mzee. Narisinye pvanu. Eka risinye, ya wakati yo ngamina garantie ka kuna unidunga. Hauka kapvatsi confiance. E wadzadze hatru izo wandzao nde ze projet zahao, ne ze projet zahao kazitsu réussir, na mdzadze yalo harumwa entsi ya Farantsa, yayenshi maha 30, hau maha 20, hau maha 40, yatsushinda yafanya ze projet wahao, na tsidje ntsu kaya nguleo ye projet yaho kumbe yahe mwana. Ngamsacrifier tiramu, nimregeze mali, nimmanipule alole mwana hangu, mwana hangu yamdunge. Ya Latwif, iyo tsi nde normal. Dieu merci riparisa mdjomba, na wanaume wahe mwanamshe, no mdji wadjuha. Hasababu nde direct naifanya. Bwana harusi hapvulwe polisi, sha nguredjeziwa ye 16 000 euros yahe. Alhamdulillah, na zidumu, wadjo uzifanya wado parisa regret, na zidumu, wadjo udjihantsi ukao ma arnaqueur, wado parisa madjitso, mdo djuha. Nyi wadjomba he wanawashe wanu, mdo amba ukaya no, kamna udja mdje mpvole daho la hatrusheo. Ola hadja hunu ha zigelegele na zifafa, ola hadja hunu ha mahaba, ola haundjiliya duniya, harumwa ngoma, na ambiance, kana utsudjuwa udungwa bahari dje, eka ngarimdungao narimnike ze mali zahe, ende yatante hwasaya. C'est comme ça. C'est comme ça. Sha wo udziro wahe mabwana harusi, ce sont des gens qui pensent même pas. Hama wanadamu walo na nvuu za mbe, kwatsuelewa ukaya ngwasimbuhao nayi, kwatsuelewa ukaya ngwasufreo. Ketsina hata maana, ho mdru kantsi, yambe ngulole mdrumshe utso mdjuwa. Mimi ntsuono wakati ndjo ulola mdrumshe ikao au hasard, impossible. Ngamdjolola wo ndjo uramba ukaya, j'ai déjà la convaincre. Elle est amoureuse de moi. Ngunandzo. Tsiresante. Katsunziliya wo kana unziliya zo ikao ndo nandzao. Ndo wakati lo ndjo amba bon, on va se marier. Sha mdjihantsi ukaya mko midjini hanyu, kamdjaka udjuwa mdrumshe hindri, mdja hunu ngamdjilatsi ani ngamdjimenyeleyao ze vie zahanyu, mdiwaza ka mdrumshe mdru mdjuwa, mdru hadisi nde naye, wandru partage, sha tsi mpaka Burundi. Parce que pvanu ridjihantsi ukaya, il faut nireme rangu, il faut nilauze. Subhanallah. Parlez avec elle doucement. Prends le temps de vous connaître. Umdjuwe comportement. Yahudjuwe comportement. Twabiya, zeheli ze ndrongoo ikao ndo zilio. Ngwakati la mdje, mwambe ngamdjo mwambiye ze famille. Sha hayini mwanamme yakantsi alido mdzadze hahe mwanamshe yadja hwambiye. Lo hamba kaliboshi. Watukufu. Haulawa harumwa point yo ndje mbapvi harumwa point ya politique. Watukufu, kena uziya kakanamba, sha, ça me fait mal, wakati ikao rihundrwa ni kafa harumwa entsi yahatru, ikao rilatsa 12 à 14 personnes, waka wana wahe diaspora wa Eldaras, waka wa wananyasi waka iho Komori, apvasa rizambao ngwao ma portés disparus, karitsudjuwa wafu, karitsudjuwa ngwao na muo. Na Mnyezi Mngu Jabari yo udjuwa uprotéger shumbe shahe, hashihantsi hata wakati ikao ndo yandzao, karina udjuwa rambe wafu, haukaya yo ndo no ungu Mnyezi Mngu, sha ngasi harumwa ula usikitifu. Ce qui me fait mal, ndo wakati ikao ye daula ya Komori kwadjaonese condoléances. Yeka Belu no wananya no wasaya waonese condoléances, c'est pas ça ce que nous voulons. Le condoléances, c'est à toute la population. Sha rangu ye population, rangu ye madhwamana wahe sirikali, kwatsu respecter ye condoléances yaho wananyasi ikao Mnyezi Mngu Hawatamani usiku wa juzi, ha accident, sha ngwadjo hundra ukaya ngwao na mo, insha Allah. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema na hatima ndjema, yarinike uani roho ndjema na uaminifu na usubirifu. Sha hayini zidjiriyao ye ntsi ya Komori, e ma responsable ndasi maraiya ba ngasina roho mbi na roho za nkutsu. Mimi ngamina amina yakini ya ukaya hayini zidjiriyo ye ntsi, wallahi na Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu nguono ze roho zahatru sisi wasi. Ya uka ngodjo djuwa ukane roho yahaho. Uhimilie mwananyaho ha shari. Uhimilie mdjomba haho ha shari. Uhimilie ye mwanamshe waho ha shari. Uhimilie mdzadze waho ha shari. Uhimilie jirani waho ha shari. Ba ngaronao hunu Farantsa. Ngodjo hundra mndru, haparisa mndru, ikao yo, yena mba intervention. Hau hahiya namna ya utsahisha wandru mbayi za nyumba. Hau hahiya namna ya utsahisha wandru mbayi za hazi. Udemande mwanadamu ola ngudjo udemande undrushe. Udemande mwanadamu ola ngudjo udemande yalale nawe langu. Udemande mwanadamu ola ngudjo udemande yahundre miruhura. Izo mba ndo kwamba roho mbi. Rikantsi harumwa entsi inu, nano walo iho Komori. Rikantsi djuma umenyeleana ze vie. Rikantsi djuma ufitiniana muhazini. Rikantsi djuma ufitiniana. Watsuna mapapier no na mapapier. Ngamhonso ukaya Mnyezi Mungu katsu, ani, izo zirihundra utsa kozi hatru. Ngasi hunu manga ngari critiqueo, walo iho Komori, mva wahe gouvernement. Na pvo wo, waona wababu hawo, ce sont des gens vraiment bizarres, wadjihantsi na roho mbi, watsuelewa ukaya, ezirihundra hasibabu ndasi. Mnyezi Mungu ngutsongoheza Azali dju, hosoma ze dialogue, na uhenda iho handza ya waswili, haukaya, ye mana mhezao dju hindri, ili yadjuwa ulipinise, haukaya yeye katsi mwema, ngena umati ulo mwinyi, ngena population ilo ya pewu. Wakomori watukufu, ce qui me fait mal de ukaya, ntsina hamba ukaya Azali de ya écraser avion, subhanallah, haukaya hayini mndru nge dhwamana nizo yambao. Sontsi piya, kapvatsi ulo favori ha Mnyezi Mungu. Kapvatsi mndru ulo favori ha Mnyezi Mungu. Yo ulo favori, nde mwanadamu ushenkezo izo mtrume ikao nde yarisomesa kaurambia. Hauka Mtrume Muhammad harambia ndo kana mari kwamba subra. Mtrume Muhammad harambia ukaya ndo kozizana. Mtrume Muhammad harambia ukaya ndo andzana. Mtrume Muhammad harambia ukaya utsi izo udjo andzize roho yaho, andzize mwananyaho. Mtrume Muhammad hamba ukaya hayini wakati ikao ngodjo kana taabu, ndo djo ukaya ula Mnyezi Mungu mtukufu, nda hudjaanlia ze ndrongoo zila, wawe ndo djo ukaya baki pvo Mungu dju, wombe Mnyezi Mungu arihaulie, sha ridjihantsi kasi wandru wa uhimiliana ha shari. Kapvatsi mbapvi hanu djo unikana conseil, wala kapvatsi mwanadamu korongoza mndru amrongoza shu binadamu, sha ngarongoza nawe zi, ani makalima shi, makalima ki bizarre. Honte yahe gouvernement Comores, wakati ikao kwadjaonesa ukweli na mahaba na nyandzo zahao ne maraya, nano msiba rilo nuwo. Honte à vous. N'importe quoi. Vous n'êtes pas de cœur. Vous n'êtes pas de cœur. Mais le problème, ndo ukaya rimzimbizani. Rimzimbizani. Ye ntsi ngamfanyo zo mwandzao. Kapvatsi hata masudja harumwa entsi ya Komori. Hauka owalo harumwa entsi wao kwatsu tusheha. Owalo harumwa entsi wao kwatsina hata haja. Owalo Komori kwatsu yelewa e falsafa ne siasa nyi mlo Farantsa mwifanyao. Kwatsina haja nanyi. Kwatsina hata haja nanyi. Hauka wabidi wakozize ye ntsi ndo walo Komori. Wabidi wakozize ye ntsi nde maraya walo Komori. Maraya walo Komori kwana uparo djo djuha. Ngamrudi nizambe. Kwana udjuha wende wadjisacrifier hasibabu Hassan Hamadi. Kwana udjisacrifier hasibabu SMS. Kwana udjisacrifier hasibabu Ali Mhadji. Kwana udjisacrifier hasibabu Ridja. Kwana udjisacrifier hasibabu Mwinyi Baraka. Kwana udjisacrifier hasibabu Mamadou. C'est impossible bo Wakomori watukufu. Depuis là jusqu'à maintenant, Azali ngende ne gouvernement yahe, ngwarengao ze mali zahatru wedjitajirisha, ngwafanyao ze projet ne ze dialogue fantôme, nganyi hunu ngambabu hao, yeka kweli ngamwandzao ye ntsi, mdjo djuha. Mpréparer ze valise msihe wendji iho Komori, mwende mwadjuse population. Sha nganyi hunu ngambabu hao na menace na udeya na makalima ya shiroho mbi, mdonesa ukaya maraya ngwadjo djuha. Mi Twiramu ntsina uparo conseiller ye maraya wadjuhe. Jamais. Haukaya, matwiramu yo henda hasindihwa haulwawa, ye charge nekele ntsi za mimi. Ndjaparo ka ministre, ndjaparo ka directeur, Nadjo hamba ngamlongo malila, nende nangalie mdzadze hangu. Sha ngamdjo kere mamba plonge. Nifanye mba, nisibuhe hunu. Nambe ngamwero mdzadze hangu zihwi zitsanu ende yaswanye. No wana hanyu, no wandruwashe hanyu, nyinyi ma opposition politique, ranyi mle yo Komori, ranyi mwadja hunu Farantsa, nganyina ze accès uka nyontsi pia ni mdru ngena passeport rouge. Wana hanyu ngwana ze passeport rouge, yapvo ngamdjo ukaya kamtsi harumwa hasara. Ho utsonga ze famille zahatru zidjuhe, namdjuhe msihe. Namdjuhe msihe, ba mwadiso babu harangu hale, Azali nge yapvo ngufanyo dialogue. Hashindi hahundru wendji wahe Komori, wamuhimilia. Hashindi hahundru wendji waho wadjeni wamuhimilia, epvanu mhantsi mzimbize, puhu madzi. Mdru kadorenga hayire woyo zimbiza paha. Pourquoi mtso udjuha ka kweli nyi wanadamu mkozao? Sha haina usiku ngamdjo hoya pvanu mwadresse message Komori, na pvo yaka udorongowa makalima yabidi yaishiliwa. Uwo mtukufu Abdallah Abdou Hassan. Uwo nde yaka sur place. Yaka hwamba zindji. Ye maraiya watsuka wishiya. Watsuka wona. Sharifa, la population malienne sont sacrifiés de leur propre pays parce que wadjuwa ukaya ye udjo kantsi yapvo kana ufanya mafitsi. Ehe, wa Komori. Wa Komori. Ze famille zahatru zidji sacrifier. C'est ça. Wahe ntsi ile. Mamadou, Mwinyi Baraka, Razida. Ridjo hamba Sambi, nge daho, nge magobani. Sacrifié, ndo. Hassan Hamadi, Ridja, wandru mwandzo, population ya Komori ndadji sacrifié. Mngu naripvwene shari sha hanyu. Sha ze famille zahatru kana ndadji sacrifié harumwa wanadamu hama nda wao. Jamais. Mali, ce sont des soldats. Wala wandru wadjuwao ukaya lo change, ye udjuwa yapvo nafanya mafitsi lo tso mchange. Komori, ndo. Mamfama pvantsi ngasi wadjinga. Epvanu ze famille zahanyu ngasudjuwa nda za kepvala rangu depuis longtemps. Zitume zilenge ze mali za maraiya, zidje hunu, lwambe population wadjuhe. E population ya Komori ngwadjo udjuha, ngardjo wambia wadjuhe, sha ndo wakati mdjo udjuha. Hanyu tsi pia, ema politiciens wanu wasihi. Pvandza pvandra vula diri mlo wa hari. Eka nde linu Azali ngudjo kantsi hata usiku Mnyezi Mngu ngudjo mtamani, intsi nde solution. Wa Komori, j'ai pas confiance à Azali qu'il va, ani, eka ngudjo fanya, ngudjo rengeze ntsi, j'ai pas confiance, ça zivile. Ola tsi mdru yakaubidi yadje yaduka na projet, ola mdru yakaubidi yadje yake en action, na ngamono ka harumwa maha mindji. En plus, les Maliens sont tous ensemble, et vous, les Comoriens. N'importe quoi. Kamla tsesi na mtsi nudje mudji comparer natsi. Bahi nudjuwe nda pvala woka, wongo nda fanya règlement de compte. Yo ndo mana ramba ukaya wanu, kwana udja wake ajali ni wadzadze hatru wa uzo mbayi za mfi, volovolo. No uza mbayi za, ne mbayi za karoti, ne mbayi za ndrovi zao, shindo shambani. Wende wafumwa. Na siri wono wendji na wendji wakaufanya manifestation, wablessewa, wafo malahoni hao kwadjahundra ni politicien tsoka yontsi, yadja yawangalia. Yadja yawangalia. Sha wadjifiyo malahoni. Mwono redja yentsu ya sindi wayamba hafumwa. Même pas 72 heures. Ha évacuelwa Farantsa. Ehe. Ye wandru wadjina wakozi. Mwono tosha. Hakozo mhono tsidjo la tosha tsidjo wadani. Hakozo mhono ha évacuelwa. Yapvo mdzadze ulo shidoni udjuka évacuelwa. Ngudjo évacuelwa ni ndo. Ngudjo la hondani. Yapvo ndo mana ramba ukaya kamkaradhi. Ba wandru kwado zimbiza mndru. Azali, il va rester là jusqu'à, ani, ntsudjuwa nambe dje. Namdjuwe nyontsi pia. Yeka kweli ngamwandzao yentsi mrentsi omwambo wa Facebook. Mdeya, mwamba zindji. Kapvatsi hata zi changeo. Mwamba makalima mendji, kapvatsi hata ya changeo. Mwa insulte, kapvatsi changeo. Tswenge harumwa dialogue. Ikao mimi ntsina confiance na dialogue yahe. J'ai pas confiance de son dialogue. J'ai pas confiance. Haukaya ikao aminifu hanikiwa ni Sambi. Qu'est-ce qu'il a fait ? Il a fait quoi, Sambi ? Ikao aminifu hanikiwa ni Salami. Il a fait quoi, Salami ? Kamkaradhi ba kapvatsi raisi ya paro dja onesa Komori kapvwa heyamba kwamba aide médicale. Kapvatsi raisi ya paro dja Komori ya djari beshi ya la CAF. Kapvatsi raisi ya paro dja Komori ya djari sikinia. Kapvatsi namna wa Komori wadjo ko udjuha. Hama ndizo hamba ikao bidi wadjo pvo Sambi yarengwa. Sami, il a fait quoi dans notre pays ? Désolé. Ndjamba katsina yafanya. Ba mi umrespecte. Mumwambele dua Mnyezi Mungu amprotège. Yamtowe. Sha kadjafanya miracle harumwa entsi. Komori ila ikantsi. Hayini djoka raisi wandru wende wame raisi wola wahundre mba hindru wale. Ila nde heli sira kantsi. Yapvo eka ngamwandzao yentsi ibasauhe, namwambiye waheze bwabwabwa, neze projet za ndrabo, wasihe Komori wendo wadjuse maraya, wake pvwadzima ndo nao. Sha hari ngamwandzo mwambe hunu, mdiwaza ukaya izo Abdallah Abdou Hassane yazamba, izo ndrongoo zakaubidi wa Komori wadjuhe. Ikaubidi wadjuhe hasibabu Abdallah Abdou Hassane, tsi hasibabu Sambi. Non. Hasibabu Abdallah Abdou Hassane. Quelqu'un qui n'était jamais directeur ou waziri. Sha shababi wa twaniya. Ikaubidi wa Komori wadjuhe kwadjadjuha. Ikaubidi wa Komori wa réveiller kwadja réveiller. Ngampanso kwa Komori ngwadjodjuha sababu ndo. Ma politiciens, nguna pvwene sharisha hao. Ze dua zahangu nombe Mnyezi Mungu, re gouvernement ya Azali, re ma politiciens, ra wao piya Mnyezi Mungu yawabali hamwedja, yawatowe harumwa entsi, rihundre mlika ngudjokana mahaba. Mnyezi Mungu nanike taufiki. Ba pvanu hama ngasina magaya harumwa ze esprit. Ye mdru ikao ngu déteste Azali kana one réalité ya uka sont tous des hypocrites. Ro wa Azali, ro waremao Azali, wo wanadamu ikao watsuna mahaba. Ngapvo wanadamu waganye mapesa. Hama nde ma politiciens wakana zeze zapvira pvao. Pourquoi watsodjimobilize watsangaze mali? Walitsesha solution harumwa entsi. Sha kwatsudjimobilize. Ngamwandzao ndo. Nyinyi ngamwandzao ndo. Ndo. Nde maraya. Maraya wa Komori kwana uparo djodjo. Ngari mwambiyaoni. Nyinyi mwandzo zo commentaire mwambe. Na wadjuhe. Descends-toi aussi. Ngona besoin ya uvive. Uke hunu udo hula. Les pâtes. Unenepve ne maravu dja twiramu ne mba. Ne maravu. Wale Komori wande wahafe badi wena roho mbi. Badi nyina roho mbi. Ze famille zahatru kwana wada djisacrifier sababu ndanyi. Kwana udjisacrifier sababu ndanyi. Azali, il a pris le pays. Halafu nyi mumrantsi. Ngufanyo zo yandzao. Ngamhonso ko wana hanyu hanyu, no wana insulte wa hanyu. Ne makalima mayi ya hanyu. Ya udia djoka utowa Azali. Bon, ngamdjo hurenga mon frère Kanabaya, u participer mbapvi. Parce que u demande, j'accepte, pas de souci. Haukaya wa udziro nduwo. Wallah, wallah, si c'est comme ça, Azali, il va jusqu'à 2060. Il va rester là jusqu'à 2030. Parce que kana usiha. Yeka ipase politique ya hanyu. No mambo wa hanyu. Kanabaya, j'accepte ton appel, mon frère. Ye invitation yaho sha ngiyo harumwa. Mnyezi Mungu nanike taufiki. Halafu tsena ngamzambo, je suis content ya Faridi Swaleh. Ngami ndaye, hauka tsi sha Faridi Swaleh amba ukaya, ye combat yahangu, Abdallah Abdou Hassane yafungulwa. Je suis d'accord avec. Je suis d'accord avec. Ngami radhi na Faridi. Ngami ndawe bo Faridi. Haukaya hukadonu wanadamu wanu. Rangu pvala jusqu'à maintenant, kapvatsi mshindzi, wakabidi wandru wawaswili. Kapvatsi ndziya na direction mlo nayo. Kapvatsi projet mlo nayo. Husihi Komori sur place. Fwari ya Azali. Muhombe maaro Azali. Je suis avec toi. Ni Abdallah Agwa yafungulwa. Fwari ya. Hombe maaro. Si homi dunia. Bo Faridi. Kanabaya ngodjo rudi upare tsena. Ni Abdallah Abdou Hassane yafungulwa. Yo nde mana namba ngami ndaye. Nyinyi mlo hunu mtsoshinda mwafunguwa Abdallah. Nyinyi mlo hunu mtsoshinda mwamka solution. Ngamhima mdamba Faridi we traître, c'est ça. Faridi we mnafiki, c'est ça. Ye nyinyi, yaani, nyinyi mana mlipve honda. Ndo uhuza ze écharpe, ndo uhuza ze tricot, mundjiliye mali, tsodjuwa ngiyo na mana yenu. Sha mali za urenga sonorisation. Mnyezi Mungu naripvenesha. Yarinike taufiki. Yaridjaanlie wanadamu wadjukana mahaba nentsi. Waritole zembi zilo harumwa entsi. Ze gouvernement mbi inu ilawe le plus vite possible, insha Allah. Karidjamba mdru yafe. Mnyezi Mungu aripveshe wanadamu wadjukana imani. Bara wanu waremao Azali. Ro walo Azali, ce sont des gens vraiment affamés. Walona ndzaya. Mnyezi Mungu naripvenesha, yarinike taufiki na mahaba, ridole réalité ne vérité. Ika Kanabaya handjia, bese rotimizi ngamdjoziya, parce que j'ai beaucoup de choses à faire. Hali usauroha. Sawaswili. Ok, apvo mimi ngami unu wangu wa mdjuru, apvo ndziwa basi. Ok. Kanada, je sais pas pourquoi, utsondjia, sha ndo ambia Komori watukufu, yo nde hadisi, ndo ukaya ridja rizimbiza Azali, ribaki harumwa ze réseaux, ngarifanyao combat ya Facebook, ngarifanyao combat ya commentaire, ridiwaza ya ukaya Azali, ani katsina mba mndru ikao ngumwazo harumwa entsi, na shidjo tsonga simpuse, nde karidjuha sontsi pia, zinu katsi zamba zo wa déranger, zo watabisha. Nde karidjuha sontsi pia, rihimi hasha na mboda, rifungia mihono, ridungana risihi harumwa entsi. Isho nde zidjo pousser Azali. Isho nde zidjo bousculer ye gouvernement Azali. Sha tsi ngufanyo dialogue, ikao dialogue fantôme, ikao dialogue iyo kapvatsu aminifu, be ka mahaba djoka honesa Sambi, djoka honesa Salami, wamheza harumwa ezila. Sha wao hawatsuwa, yapvo aminifu nguo ndahu, yapvo ngari amini ukaya ezidjo kwenda zambishihe. Oui, mon frère Kanabaya, yezi kwenda zambishihe. Zambishihe, c'est faux. Kapvatsi hata uaminifu. Sha, ebanda kapvatsi uaminifu. Ye solution hindri? Ndo ubaki Farantsa, ndo gueule harumwa ze direct. Hau ye solution ndo utsaha harumwa front. Ye solution ndo ambie population affronter Azali. Ne population kwana uparo djodjuha. Ngamrudi nimdéfieni, kwana udjuha. Azali ngurumio stratégie ngundjio harumwa emidji yahatru ikao ngadjaka undjia. Muka umtore ya hasa ngundjio. Yapvo na leo ya ukaya, ngurishindo, ze côté zontsi pia. Ye solution hindri, kampréparé ze billets. Ba mbaki hunu ngamwandzo mbabu hengani wahara, sha ngamwandzo walo Komori wendo hafe. Ngari préparé ze billets ndero wani lientsi. Nari préparé ze billets. Rende rawani lientsi. Ba rangu 2019 ngasi harumwa ze réseaux sociaux na madamano katsina hata randoma. Katsina hata maana. Mwaholele ya nganu, mware ya gugu sur place hunu Farantsa, mfanya tout ce qu'il faut, mwende Genève, mwende Bruxelles. C'est quoi le changement? Rien. Préparez-vous vos bagages. Allez de vous-même. Rende iho Komori. Heni djoka udjiri zidjiri Komori. Heni djoka ufanyisha zifanyishe Komori. Ze famille zidjuhe beka wa mononi wallah. Yeka msihi ma yeux bien. 200. Msihi ho aéroport hahaya. Je te le jure. Kamna won, halafu ruhamba izo wondo esquive. Hayi. Hayi. Wala dictateur. Eba ni kwandzo ya le dictateur. Yende ya we walo Komori. Sha nyinyi mbaki Farantsa mdo djaza zemba. Mokura. Namdjuhe. Amdjo mwambiani namdjuhe. Nampréparé ze valises ba, on est foutu. Azali kana ulawa harumwa entsi. Préparez-vous. Mwende sur place. Ngamdjo nde nyongo daula yake uka nyika mwandza ze kweli. Nyika mwandza mwambilwa ze kweli. Préparez-vous ba mbabu ha depuis trop longtemps. Y a pas de changement. Nyi mbabu hao nyi nde wahara wa mwando. Nyi mbabu hao mdo nyi nde wahara wa mwando. Nyi nde wanadamu wahara wa mwando. Préparez-vous si c'est vrai. Mara ya kamdjuha, kamlamuha, kamfanya matru Azali, kammanifeste. Wadzadze hatru wende wafuma mwende mwarende, nanyi kamna ukana djana, nguna pvonesa risha hanyu. Hata mpaka le yapvo. Ngamumbushiloni heri na unono na swiha na baraka na umri mle. Ngamtsaho samaha eka itso katsi ndjia nayi, hau katsi katsamba kalima mbi. Sha wa Komori kwatsi wadjinga, Azali ukutsongo kaza yo henda, tsola haundjiliye dunia mafi, haundjiliye wa Komori wontsi pia ngufanye dialogue. Nyinyi mbaki harumwa ze réseaux sociaux, na mbwana ya réseaux sociaux, yo ketsina hata muradi watukufu. Sambi nge magobani, Salami nge magobani, Abdallah Agwa nge magobani, la plupart wanadamu wendji walo magobani, et c'est comme ça jusqu'à quand? C'est comme ça jusqu'à quand, watukufu? Le blabla dans les réseaux sociaux, est-ce que ça va lui faire descendre? Impossible. Ngazidjo usa Azali, impossible. Mwishi ya kamlasiani message. Préparez-vous. Hata mpaka le yapvo, boum, les calmos, vous pouvez m'insulter comme vous voulez.